اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым ва къызардашларым. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун хабарлай туруп, Нурул Якъин деген китапдан 70-нчю дарсгъа гелдик. Китаб Амир Бусра. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны язгъан къагъызы Бусра шагьарны управляющий адамына. Ва огъар йиберди бу къагъыз булан, письмо булан Гьарисни Умайрни уланы. فلما بلغ مؤتة, ай, Бусра шагьаргъа ёл чыкъгъанда, Муъта деген ерге Гьарис етишген заманда, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болгъур, تعرض له, бугъар алдына гелди Шархабил, ай, ёлукъду. فقال له: أين تريد؟ Шархабил сорады бугъар: «Къайда барма сюесен?» – деп. Ол айтды: «Шамгъа барма сюемен», – деп. قال, о заман Шархабил айтды: «Сен Мугьаммад йиберген элчилени бириси сама дюрсендир», – деген. قال, ол айтды дей: «نعم, дюрмен». فأمر به, Мугьаммаддан гелген адам экенин билген заманда, буюрду Шархабил бирлерине уруп, Гьарис бин Умайр, оьзюгер Аллагь рази болгъурну, шу ерде башын гесип тюшюрдю. ولم يقتل لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай кагъыз йиберип, йиберген элчилеринден бириси де оьлмеди шундан оьзге. Къалгъанларын нечик де бирлерин арив къайтарып, бирлерин нечик де яман къайтарса да, сав кюйде къайта болгъан. وقد وجد لذلك وجدا شديدا. Ва бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бек пашман болду оьзю йиберген Гьарис бин Умайрни оьлтюргенге. Гьали гелейик бир дагъы письмосуна йиберген. Бу письмо язылгъан Гьарисге Аби Шимрни уланы. Кимдир Гьарис, билежекбиз, Аллагь буюрса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар йиберди оьзюню асгьабасы Шужаъ бин Вагьабны, радияллагьу ангьу, إلى أمير دمشق, Дамаскны башын тутгъан адамгъа, من قبل هرقل الحارث بن أبي شمر. А бу Дамаскдагъы Гьарис Гераклни адамы болгъан. Рим пачалыкъны башын тутгъан Геракл, ай, ону топуракълары о елеген ерлер болгъан буса ярай, шонда салгъан болгъан Геракл башчы этип Гьарисни. وكان يقيم بغوطتها وفيه. Васили бугъар язгъан письмону охуюкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьны аты булан башлады, гьар заманда йимик. من محمد رسول الله, Мугьаммаддан, Аллагьны элчиси, إلى الحارث, Гьарисге, Аби Шимрни уланы. سلام على من اتبع الهدى. Аллагьны салам болсун тюз ёлгъа табиъ болгъан адамгъа, артына тюшген адамгъа. وآمن بالله, Аллагьгъа да инангъан адамгъа. وصدق, ва пайхаммарны да герти этген адамгъа. وإني أدعوك, ва мен сени чакъыраман Аллагьгъа, бир Аллагьгъа инан, дагъы Аллагьгъа ортакъчы тутма, сагъа сени мюлкюнг, пачалыгъынг сагъа къалажакъ деген. فلما قرأ الكتاب, о Гьарис о китапны, язылгъан письмону охугъан заманда, رمى به, ону ташлагъан, ташлап йиберген. وقال, айтма да айтгъан: من ينزع ملكي مني, мени пачалыгъымны менден ким алып бола деп, юрегине уллу оьктемлик гелди. واستعد ليرسل جيشا, дагъы да ачувгъа бу асгер къурду, онгарма, онгарды бусурманлар булан дав этмеге. وقال, айтды о Пайхаммар йиберген алайгьиссалату вассалам элчисине Шужаъгъа: أخبر صاحبك بما ترى. О сени ёлдашынга, сен мунда мени гёрген войскамы, асгеримни, армиямны хабарлап билдир, онгарылып гелегенибизни деген. ثم أرسل إلى قيصر. Сонг бу Гьарис оьзюню де башчысы Римский империяны пачасы Къайсаргъа яза. يستأذنه, ондан ихтияр алмагъа, шо Мадинадагъы бусурманлагъа дав этмеге, чапгъын этмеге. وصادف أن كان عنده ضحية. О Римский империяны пачасыны янында бар эди Дахият деген асгьабасы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны. Гьасили, ону янына барып, огъар ислам динни гьакъындан о да англагъан, огъар да етишген. فكتب قيصر, огъар Геракл, Римский империяны пачасы, яза Гьарисге: يثنيه عن هذا العزم, шу сен этме сюеген негетлеринг, дав этип Пайхаммар булан, шуланы къойсун деп буюра. ويأمره, ва огъар дагъы да буюра, أن يهيئ بإيلة, шу онгаргъан асгерингни башгъа якъгъа йиберейик, армиянгны, шонда башгъа ер бар дав этмеге тийишли деп, башгъа ерге бакъдыргъан. Ай, Ила деген ер Масжидул Къудус, Палестин. Шонда онгар армиянгны деп айтгъан. فإنه بعد أن قهر الفرس, ферслер елеген болгъан Палестинни. فلما رأى حارس, баягъы Ал-Гьарис Гераклни китабын гёрген заманда, صرف شجاع بن وهب, Пайхаммарны асгьабасы, баягъы оьрден приказ гелген заманда, арувлукъ булан йиберди, яхшылыкъ булан. ووصله, дагъы да бугъар уьстевюне савгъатлар да, ашамлыкъ да, гийимлер де берип йиберди дей. Гийимликлер де, ашамлыкъ да. Шулай, шу дарсны кёп узакъ да болмасын. Иншааллагь, гелеген дарс бириси письмоларын охурбуз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.